Ноябрьдең һуңгы якшәмбеһендә Әсәйҙәр көне билдәләнә. Ул илебездә үткәрелгән башка байрамдар арасында айрым урын алып тора. Бөтә оешмалар, уку йорттары был байрам уңаеннан төрле саралар үткәрә. Безнең балалар иҗаты үҙәгендә Әсәйҙәр көнен билдәләү традициягә әйләнде тиһәк, бер дә яңылыш булмаҫ. Ижад йортыбыҙҙың сәхнәһендә бөгөн байрам концерты үтә. Әйткәндәй, мин дә унда ҡатнашам. Концертты бик йәнле итеп Смайл ТВ тәрбиәләнеүселәре Арыҫлан Мәхмүтов, Розалия Аҫылғужина һәм балалар ижады методисы Зөһрә апа Иҙән Дәүләтова алып барҙы. Тантаналы кисәнең 4 быуынды һынландырған ҡатын-ҡыҙ һәм Зиндар ғаиләһе сихри шиғыр юлдарын һөйләп, асып ебәрҙеләр. Әсәйҙәрҙең күңеленә өлгөлө бейеү ансамбле Гөлдәр, Үксәкәй берекмәһенең шаян, дәртле бейеүҙәре, Зарина Усманованың моңло йыры, Оҫтабикә берекмәһенең заманса үҙ ҡулдары менән теккән кейем модельдәренең дефилеһе хуш килде. Ҡыҙҙар, һеҙ әсәйҙәрегеҙҙе ҡотлап өлгөрҙөгөҙмө? Әлбәттә. Нимә һеҙ уларға бүләк иттегеҙ? Мин сәскә бүләк иттем. Ә мин ҡулдары менән аҡрын эшләнем. Ә мин һүрәт эшләнем. Мин сәскә бүләк иттем һәм шоколад. Ә бөгөн әсәйҙәрегеҙгә нимә бүләк итәгеҙ? Беҙ татар халыҡ бейеүен бүләк итәбеҙ. Рәхмәт, ҡыҙҙар. Байрамда ҡатнашыусы ҡатын-ҡыҙҙарҙы ижад үҙәгебеҙҙең директоры Элиза Ғүмәр ҡыҙы ҡотлап, изге теләктәрен белдерҙе. Байрам Әсәйҙәр көнө айҡанлы үткәрелгән шиғыр һөйләүселәр бәйгеһе еңеүселәрен тәбрикләү менән тамамланды. Ҡыҙҙар, һеҙгә был шиғырҙы кем өйрәтте? Безгә ул шиғырҙы Мәликә Мөнировна бирҙе. Залина, шиғриәтләргә ауыр булдымы? Юҡ, мин шиғырҙы ятларға яратам. Байрам тантанаһы тамам. Әсәйҙәрҙең шат йөҙҙәре, рәхмәт һүҙҙәре күңелгә тағы ла дәрт итәне. Тау-тау хәбәр өсөн Зөлфиә Яхина һәм Рәлиф Юсупов.